Aprendo en casa. Hola chicos y chicas, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos a un nuevo día de aventura y aprendizaje en Aprendo en casa. El día de hoy responderás a las siguientes preguntas. ¿Qué hábitos alimenticios debemos poner en práctica para tener una vida saludable? ¿Cómo elaborar una receta saludable como resultado de mi investigación? Pero para ello te invito a participar en esta actividad, donde tendrás la oportunidad de entrevistar a un integrante de tu familia para recoger información sobre recetas saludables con alimentos propios de tu comunidad o región. La actividad del día de hoy se titula Entrevistamos para recoger información sobre una receta saludable. Acompáñame a disfrutar de esta maravillosa aventura de aprendizaje. Es momento de analizar nuestra meta. Entrevistar a un integrante de tu familia para recoger información sobre la preparación de recetas saludables con alimentos propios de tu comunidad o región. Sabemos que cada persona pertenece a una región, sea la costa, la sierra y la selva, pero también sabemos que dentro de nuestro contexto tenemos a hermanos del país de Venezuela. Entonces, chicos y chicas, sería muy interesante que también nos compartan aquellas recetas que contienen alimentos saludables y así enriquecer nuestros conocimientos. Será una experiencia interesante. Ten a la mano tu portafolio o tu cuaderno de comunicación, tu lápiz o lapicero. Como ya sabemos cómo se realiza una entrevista, vamos a iniciar con la planificación. Recordamos el propósito de la entrevista, que es entrevistar a un miembro de tu familia para recoger información sobre la preparación de recetas saludables con alimentos propios de tu comunidad o región. Luego, organiza la información para exponer la receta saludable que elaborarás al finalizar la presente semana. Inicia la planificación de tu entrevista. Vas a anotarlo en tu cuaderno de comunicación o en las hojas de reuso para anexarlo a tu portafolio. Primero, definir a quién entrevistarás, es decir, de tu familia, quién será el elegido para tu entrevista. ¿Para qué realizarás la entrevista? ¿Cuál es el propósito? ¿Cuál es la finalidad de tu entrevista? Ello tiene mucho que ver con la meta del día de hoy. ¿Cómo lo harás? Es decir, ¿de qué manera vas a organizar tu entrevista? Bien, lo grabarás mediante un video, de repente un audio, anotarás todas las respuestas, de qué manera organizarás tus preguntas, todo ello lo vas a detallar en esta pregunta. Organiza tus ideas. Observa con atención el siguiente organizador y completa con los nombres de los alimentos nutritivos que se cultivan en tu comunidad o región. Por ejemplo, yo he colocado y considerado la quinoa, ya que mis abuelitos son de la sierra y ahí consumen mucho la quinoa. Entonces, he considerado ello, lo he colocado como ejemplo para que tú te guíes. Y así
colocarás tú los alimentos que tú consideres que sean nutritivos de acuerdo a la región o comunidad a la cual perteneces o pertenecen tus padres o el familiar al cual tú vas a entrevistar. Bien, chicos, según los alimentos nutritivos elegidos, organiza tus ideas para realizar la entrevista a los integrantes de tu familia. Escribe las preguntas en tu cuaderno de comunicación o en hojas de reuso. Por ejemplo, como yo elegí la quinoa, en base a ello realicé las siguientes preguntas. ¿Cuáles son sus propiedades? ¿Qué platos se pueden preparar? ¿Qué ingredientes se necesitan? ¿Cómo se preparan? Ahora, organiza y prepara tu entrevista. Puedes anotarlo en tu cuaderno de comunicación o en las hojas de reuso. Bien, chicos y chicas, debemos tener en consideración este cuadro. Es una forma muy útil de organizar. Presentación de la persona a entrevistar. Nombre del entrevistador, es decir, tu nombre. Nombre del entrevistado, la persona a la cual tú elegiste. El tema, ¿de qué se está hablando en esta entrevista? Bien, para ello puedes volver a revisar la meta. Ahí también te lo dice. La fecha. ¿Cuándo estás realizando la entrevista? Cuerpo o cuestionario. Según el tema que elijas para hacer tu entrevista, aquí tienes algunas preguntas que te podrían servir. Puedes incorporar otras preguntas al momento que organices y prepares tu entrevista. ¿Qué alimentos nutritivos se cultivan en tu comunidad? Elige uno de tu preferencia. ¿Qué platos se pueden preparar? ¿Qué ingredientes se necesitan? ¿Cómo se prepara? Y finalmente, piensa en cómo cerrarás tu entrevista, es decir, las palabras de agradecimiento, la despedida. Continuamos con la organización de la entrevista. Para ello, toma en cuenta lo siguiente. ¿Cómo presentarás al entrevistado? ¿Cómo formularás las preguntas al entrevistado? ¿Qué palabras utilizarás para agradecer al entrevistado? ¿Tomarías nota o grabarías la entrevista? Antes de iniciar con la entrevista, ten en cuenta lo siguiente. Elige a un miembro de tu familia y explícale el propósito de la entrevista. Recuerda que esto lo hicimos al inicio, ¿verdad? En la planificación. ¿Cuál es el propósito? ¿Cuál es el porqué de tu entrevista? Bien. Es recoger información sobre la preparación de recetas saludables, ¿verdad? Acuerda con él o ella el día y la hora de la entrevista. Lee las preguntas con anticipación y si es necesario, escríbelas en un papel para tenerlas a la mano y no olvidarte de ninguna. Ensaya cómo formularás las preguntas y repreguntas para obtener más respuestas. Prevé los materiales que utilizarás para grabar o anotar la información que recojas como resultado de tu entrevista.
Bien, chicos y chicas, ahora es necesario tener en cuenta los siguientes criterios para la elaboración de tu entrevista. Inicia la entrevista presentando al entrevistado y comunícale el propósito de la entrevista. Formula preguntas empleando un volumen adecuado de voz y demostrando seguridad. Mantén contacto visual con el entrevistado mientras esté dando sus respuestas. Apóyate en las preguntas que preparaste para la entrevista. Así podrás mantener el hilo de la conversación. Realiza preguntas para ahondar en el tema que se aborda. Escucha con atención al entrevistado y toma nota o graba sus respuestas. Cierra la entrevista con palabras de agradecimiento al entrevistado. Chicos y chicas, es necesario que ustedes consideren estos criterios para que puedan realizar su entrevista del inicio al fin. Bien, en todo momento muestra seguridad en tu entrevista. Mira a los ojos a tu entrevistado para que le des confianza, sonríe para que le des calidez y de esta manera la entrevista se haga lo más ameno y natural posible. Y en tu tono de voz debes modularlo, debe ser una voz amical. Y a cada respuesta de tu entrevistado tienes que prestarle mucha atención, tomar nota o grabarlo. ¿Para qué? Porque eso te va a servir el día viernes cuando tú tengas que elaborar tu propia receta. Y finalmente agradece al entrevistado por haberte permitido compartir de ese maravilloso momento. Es momento de iniciar la entrevista. Vas a iniciar la entrevista a la hora acordada. Saluda y explica que la meta de la entrevista es recoger información sobre la preparación de recetas saludables con alimentos propios de tu comunidad o región. Recuérdales que iniciarás la entrevista dando tu nombre y presentando a la persona entrevistada, así como el tema de la entrevista. Formula con claridad las preguntas relacionadas a la preparación de recetas saludables que preparaste para ese momento. Graba la información más importante de la entrevista. Si tienes dudas o las respuestas del entrevistado fueron breves, amplía el diálogo planteando repreguntas, es decir, puedes volver a preguntar hasta que tú consigas que tu entrevistado te dé una respuesta adecuada, de acuerdo a tu propósito. Al terminar la entrevista, agradece a tu familiar por la información brindada. Invita al familiar que participó de la entrevista a comentar libremente qué le pareció y cómo se sintió durante la entrevista. Escucha la información que recogiste durante la entrevista del tema elegido. Luego, organízala en tu cuaderno o en hojas de reuso en las que vienes trabajando. Una vez que tengas la información recogida como resultado de la entrevista, compártela con tus otros familiares. Es momento de reflexionar y evaluar tus aprendizajes. Para ello, vamos a recordar la meta. Entrevistar a un miembro de tu familia para recoger información sobre la preparación de recetas saludables con alimentos propios de tu comunidad o región.
Luego de haber reflexionado sobre el logro y cumplimiento de la meta, vamos a autoevaluarnos tomando en cuenta los siguientes criterios. Organicé mis ideas para preparar la entrevista. Formulé preguntas claras sobre el tema de la entrevista. Escuché atentamente las respuestas del entrevistado. Tomé apuntes o grabé mientras escuchaba la información. Me expresé con adecuado tono de voz durante y después de la entrevista. Organicé por escrito la información que recogí durante la entrevista. Bien, chicos y chicas, eso es todo por hoy. Estoy segura que tu entrevista será todo un éxito. Miss Ruby les agradece por su participación. Estaré recibiendo los videos de las entrevistas en el transcurso de la tarde. Recuerden que en el transcurso de la mañana dialogaremos sobre el desarrollo de la actividad. Les envío un fuerte abrazo. Recuerden lavarse las manos con abundante agua y jabón. Hasta el día de mañana en un nuevo día de aventura y aprendizaje en Aprendo en Casa.